cahaya. Dalam hatimu wis gak ono cahaya. Kuwi nek kepingin delok matahari wujude ya sinare aja oleh metu. Artinya jangan melihat sinarnya. Kalau panjenengan melihat sinarnya, kau tidak akan bisa melihat wujude matahari. Ngaten. Ya mlebu ning jerone matahari, aja ana njabane sinar iku. Mboten saged. Saking idee, saking dekatnya Allah terhadap dirimu itulah akhirnya kau tidak bisa melihat Allah. Karena apa? Karena kau kesilauan dengan cahaya itu. Mestinya cahaya itu harus kau sampingkan. Caranya ya opo? Bagaimana caranya cahaya ini di dalam diri jenengan iku gak tampil? Sampeyan ya kudu mendem jero keakuan sampean, sebab yang bisa nyawang Allah iku Allah sendiri. Egomu, eksistensimu, kuburlah eksis. Jadi keakuanmu iku bunun. Kau tidak akan pernah bisa masuk dalam hidup itu kalau eksistensimu itu masih ada. Keakuanmu makhluk itu masih muncul, tidak bisa. Harus kau kubur, harus kau hilangkan. Caranya apa kok iso dikubur? Ya aja dadi makhluk awakmu, dadi ya Gusti. Waduh. Belajarlah menjadi Allah. Lah. Wah niku mboten syirik kafir zindik. Nggih. Sampeyan dilokno golongan syariat sampeyan dihukumi kafir zindik sampeyan. Sebab wong nek iso nyawang Allah hukumi kafir, amen. Kafir zindik miturut pandangan mereka, miturut pandangan ahli hijab itu seperti itu, Wis. Lah bagaimana caranya untuk mengkubur eksistensi tersebut? Keakuanmu bagaimana ning atimu sehingga bisa hilang aku makhluk iki ben iso terbunuh, itu bagaimana? Wis kembali kepada rumus yang awal mang tak omongno. Jasad iku gak podo ambek nyawa, sifat asline. Iki ngomong jasad dhisik. Nek jasad iku koyok patung, wis gak iso obah, gak iso nyawang, gak iso krungu, gak iso apa wae. Iki umpama tak unggahno nang Allah, berarti antara Allah ambek makhluk. Makhluk iku minangka jasad, Allah minangka roh. Paham ya? Wis. Lah apa sing dirungokno dening jasad iki krungu swara iku sing krungu itu roh. Apa sing disawang jasad iki sak temene sing nyawang iku ruh. Apa sing dikalamno, sing diucapno jasad iki sak temene ucapane ruh.
Itu kalau kita membahas tentang diri. Wis saiki tak balik nang Allah. Ada sifat wajib Allah termasuk wujud, lah ngono nggih. Termasuk hayat, hidup, termasuk sama, basor, kalam lan sak piturute. Lah lawan katane sifat-sifat wajib Allah iku dadi sifat lawane lho ya, dadi sifat wajib makhluk. Paham nggih? Dadi sifat wajib Allah iku dadi sifat mokhali makhluk. Artinya bila mana Allah wujud, makhluk iku tidak wujud. Bila mana Allah hidup urip, berarti selain urip iku makhluk. Jadi makhluk iku mati berarti. Selain urip namanya hidup, namanya mati, lah mati jadi sifatnya makhluk. Lah urip-urip ini sapa berarti? Allah. Nek sampean durung kendel wani ngomong Allah, mboten saged. Mboten saged. Lah isoke kendel muni Allah, eksistensimu itu harus hilang. Harus kau bunuh terlebih dulu. Iki mboten saged direkayasa. Tidak bisa direkayasa. Hati nyatane Allah dalam dirimu setelah hilangnya fananya dirimu. Loh, berarti sing melihat Allah itu ya Allah. Iya. Lah nama ruh tadi mana? Nama makhluk ruh itu mana? Ya tidak ada. Tadi kan saya katakan kuburlah eksistensimu itu. Lah itu tidak terlepas dari kencenge atimu iku berzikir poniku. Wis. Idfin mendemo sira wujudaka ing wujud ira. Makhluk fi ardil khumuli ing dalem bumi khumul. Ing dalem bumi humul iku sifat hakikate makhluk. Idfin pendemen kuburlah wujudaka ing wujud ira. Panjenengan rumangsa makhluk iki wujud pendemen. Rumangsa krungu makhluke pendemen. Rumangsa makhluke nyawang pendemen. Bumi khumul maksude pendemen dirimu sesuai dengan sifat hakikate makhluk. Apa sifat hakikate makhluk? Ino, asor, bongko, terus adam, tidak ada, tidak wujud, wuto, terus apa meneh? Pisau, terus jegideg, gak obah niki lho. Apa bahasanya jegideg ya? Diam. Kubur ning gunung. Jadi keakuanmu yang membawa sifat-sifat Allah tadi kuburan nak nggone lawane sifat Allah tadi. Contoh misalnya panjenengan iki cara gebyare zahir dunya dadi wong alim. Kuburan dirimu itu di dalam lawane alim iku apa? Ino. Kubur ning ino iku maksude fil ardil khumul, fi ardil khumul, kuburan di bumi
humul ya niku wau. Misalnya jenengan seorang yang kuat wis duwe ngelmu namanya anti bacok. Saiki lak gegeran anti bacok, anti tembak. Ya. Anti tembak, anti bacok, anti silet, anti iris. Wis pokoke kuat. Lawane kuat, lemah. Nggih. Kuburan keakuanmu di situ. Kalau engkau tidak mengubur, kau akan muncul dalam hatimu wit namanya pohon, namanya hubbus syahawah kang rupa rumangsa dirimu kuat. Iku namanya takabur. Iso ditampil-tampil nek nggone TV, deloken diongok-ongok, tembak cerwot-cerwot. Tembak apa? Angin nih kalau apa? Soft gun. Des. Pembuktian ini. Oh iya. Memang jalure kelas ana kuno ya wis diapakne, ya toh? Jalure kelas di kelas am ya memang ngono gak apa-apa. Tapi tak elingno. Kalau tidak bisa mengubur eksistensimu sebagai makhluk di bumi humul, pandangan kacamata hakikat itu disebut takabur. Raya takabur engko. Dadi ngerampas kelambine Allah. Beda kalau kau itu pada saat itu keakuanmu sudah tidak ada dalam hatimu. Beda loh niki nggih. Beda. Berarti iku ndudono sifat sak temene Allah ya di situ. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Kalau di dalam dunia ilmu disebut ilmu hikmah atau ilmu karomah. Wis masalah jampa-jampi ini aurate wiriti terserah jenengan. Misalnya jenengan toyul ardi ngelempit bumi, kini Jakarta gursak kedep. Iku terus maneh sampean misalnya ning ngarep sampean niku ana bis anggepen tahu misalnya ya, tahu wabrakan. Lah tahu Pak ya. Lah manakala hatimu duduk di tajalli berarti eksistensimu itu sudah kau kubur, enggak masalah. Justru iki nduduno sifat kuwati Gusti Allah. Ora apa-apa nek ngono. Lah nek iku manggawe pembuktian, mulai kapan Gusti Allah iku kuwasa? Ket ngerti saiki ta? Lah ngono to. Mulai kapan Gusti Allah kuat? Lagi rusak kita. Lagi rusak kita. Wis berarti carane sampean iki mang bisa masuk di dalam zona Allah urip iku berarti jenengan harus memfanakan nurullah atau keakuan dirimu sebagai makhluk. Carane keakuanmu iku lebokno sifat-sifat sing dadi sifat wajib makhluk. Paham ya? Wis iku carane. Untuk mensiasati melihat aja munculnya dalam dirimu apa, statusmu apa. Misalnya statusmu iku wong sing apa duwe jabatan akhirnya kuasa dalam satu daerah. Katakanlah kepala desa.
berarti dia menguasai wilayah sebatas desa. Di situ tinggal hatimu bagaimana. Esih ngakoni dirimu sing dadi lurah, apa tak sudah kau hilangkan? Kalau masih dirimu yang merasa berkuasa dan mempunyai kekuasaan, jabatannya dadi lurah, nggih mohon maaf, korupsiku gak iso ilang. Ilangi korupsi gampang. Dirimu duduk di dalam tajali aman wis. Aman. Sebab sinten kemawon kalau eksistensinya itu sudah dikubur, nggak akan silau dengan urusan-urusan perkara yang gebiarno tuh, enggak. Walaupun sampean iku gembul dadi kebiarin dunya, sampean ro iwak sing nggih laut iku abu. Ono iwak pindang, ono iwak sili, apa sing cucut lho. Ada ikan kerapu, ikan gadul, gadul ya kali. Ikan paus, mulai kecil sampai besar ikan yang hidup di laut jenengan pancing sampean unggahno terus sampean goreng, rasane asin mboten? Mboten asin toh? Mboten. Lu kok bisa nggak asin? Wong dia tiap hari, tiap saat, tiap detik tidak ada waktu untuk keluar dari situ. Rasanya kok gak asin? Iku apa masalahnya? Jawabannya cuma satu gampang, karena ikan itu hidup. Coba nek wis mati cemplungno laut banyu asin, alah gak usah seminggu, sedino rasane ya apa? Kene ana wong nelayan mboten? Ngacung pundi sing nelayan? Wong Surabaya iki lho. Pinggiranu. Apakah benar seperti itu? Nek ikan sudah mati terus dikom banyu asin, iku sedino ae rasane kok dadi asin. Lah aku ngomong ini wis nanti tak praktekno to, Pak. Tak praktek toh. Jadi mengapa dia itu enggak ikut asin yang hidup itu? Dia campur dengan air asin setiap waktu, setiap detik pun wis enggak ana gange sama sekali. Anda kalau hati Anda sudah dikatakan hidup, itu hati atau ruh yang sudah duduk di tajalli. Tadi kan saya katakan, nek Allah urip, sakliyane Allah iku mati. Bahasa syariat jenengan iki koyoke urip. Ya. Bahasa syariat jenengan iki urip sebabe diuripi sing maha urip. Lah ngono to? Iku rumangsane imane wong sing ana syariat. Tak kandhani iku keliru. Saya mengatakan keliru iku miturut pandangan hakikat. Sing bener iki awakmu koyoke urip, koyoke lho ya. Tahu koyoke? Bahasa Indonesia koyoke apa? Seperti. Anda itu seperti hidup, ning sejatine sing hidup iku Gusti Allah. Jadi mudah lho ya, kari ngilangi jenengan rumangsa urip lah ngono tok toh. Lah bisanya sampean iki menghilangkan merasa hambanya hidup iku karena Anda harus syaratnya kudu digenjot ilmu hakikat dhisik. Iki persoalane. Persoalan kedua, Anda menolak tentang ilmu hakikat. Lah ya iki gak ketemu. Ngelak gak ana kopine, kepengin ngombe kopi gak ana kopine, ketemu mboten?
berhubung iki ana ya ketemu ngono lho ya. Rong dina awak dhewe gak sobo omah insyaallah. Mangkane ngapunten wau kula mboten saged nemoni jenengan mulai asar bakdo asar wau biasa lah ngoten bakdo asar sampai bakdo maghrib wayuh meripat tuh dilek gak iso melek kelam saged melek. Iki durung tugas 2014 Pak engko Pak 2014 wis tambah nemen iki 2014 2014 wis bar wis dilakoni ngapunten. Idfin wujudaka fi ardil humul, kuburlah wujudmu atau eksistensimu di dalam bumi kerendahan atau ketiadaan. Gini kalau sing protes lho Pak Newe aku ngaji gak le rokokan Gus. Nek ngaji rokokan iku duduk Gus. Ya sapa sing ngarani Gus? Lah kuwi sing nyeluk dhewe aku gak tau ngongkon celukne aku Gus gak tahu kok ya. Wong kuwi nek nyeluk Gus iku tak lebokno nang nggone bumi khumul. Lawane Gus iku dus. Wis ngono. Pun famanabat mimma lam yudfan la yatimu nata ijuhu. Fama mongko utawi tanduran, ma iku isine tanduran ya. Fama mongko utawi ma nabata kang cukul, tanduran kang cukul, mimma saking apa lam yudfan kang ora dipendem apa mah utawa jukulan mang pohon lho ya yatimu mongko ora bakal bisa sempurna apa nata ijuhu cukule mah. Fama mongko utawi apa iki isine pohon iku nabata tetukul cukul mimma saking perkara bumi iki berarti lam yudfan kang ora dipendem apa ma ya layatimu mongko ora bakal sempurna apa nata ijuhu cukule tanduran mang. Misalnya kue nandur kacang nek gak kok pendem bijine ya cukule gak iso sempurna. Gak iso sempurna. Makanya petani ketika mau nandur iku nggawe winian nak disawur-sawurne nggih. Sawur-sawurne. Apa kok didauti? Ngerti daud? Daud bahasa Indonesia apa? Dijeboli lagi terus dincep nih nang kedoan. Lah artine kabeh pohon iku bisane sempurna dheweke olehe hidup iku harus dicepno ning jero bumi humul. Artine ngene Pak, nek jenengan iki betul-betul pengen makrifate sempurna, awal proses iku encepno eksistensimu iku di dalam sifat lawane Allah.
Allah wujud, jenengan ojo rumangsa wujud, lebokno kuno. Gusti Allah mulya, jenengan asor, lebokno nang keasoran sampean. Keakuanmu lho lebokno kuno. Gusti Allah kuat, lebokno keakuan dirimu itu di dalam lemah. Jadi lemah, gak kuat, gak wujud, iku adalah maksudnya bumi khomul. Paham ya? Lu nek maca kitab hikam iku kabeh iso bisa. Wong maknani cah pondok sing penting ilmu alate nguasai beres. Cuman untuk mencari makhluk syahidnya ini loh, inti daripada makalah per makalah, pasal per pasal iki loh, kalau hati nek gak sudah mengalami kesyuhutan, nyuwun sewu, ketoken manukku. Nek pancen ketemu, mboten ketemu. Terus ya apa pendengare iki? Kita sebagai samiin, murid, ya gak dong. Laksana kita orang buta nonton wong wu, ya gak iso tutuk lah Pak. Tutuk nggon mboten saged. Kita wis diceluk umume nang masyarakat iku sebagai bapak guru utawa mursid. Kari Anda dalam hatimu merasa mursid apa gak? Nek gak merasa mursid, bener wis, bener gak merasa sang yang petunjuk jalan nang Allah, betul sudah, berarti Anda, eksistensi Anda sudah Anda kubur di dalam bumi humul. Niku sak temene sing makrifat iku yang tidak merasa makrifat. Benar wis yo golek guru iku. Nek durung golek ketemu guru iku ngopi dulu. Lah apa dipikir-pikir pusing ya. Wis saiki gendhengi kopi saiki. Ya apa gak gendeng ben dina metu gak sobo omah ini. Kita pas dideleh diuji Allah di dalam sifat sugih Pak, iku luwih abot daripada kita dideleh ekonomi miskin. Lho nggih, nek miskin wis gampang ya, merasa miskin enteng pisan, mergae nyatane gak gablek apa enak. Lan jenengan bisnis iku mang omsete wapi, wong ngarani sak kampung sampean wong sugih, diwastani wong sugih, sampean bisa aweh, bisa memberikan sesuatu terhadap orang lain, bisa sedekah, bisa memberikan yatim, bisa apa jenenge nyantuni janda-janda ya dan lain sebagainya. Iki angel sampean iki ngubur ning bumi khumul iki angel. Kalau panjenengan itu tidak punya pondasi ning atiku ilmu hakikat. Makanya Rasulullah dawuh fattabiuni, supaya awakmu bisa ngubur ning bumi khumul iku to aku. Berarti apa? Ikuti ajaran Rasulullah di jalur hakikat iki sing akeh lak mboten milih syariat itu. Nggih mboten. Waduh. Makanya jarine Roma Irama, yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Lah ngono ta? Sing kaya rumangsa kaya. Wis akhirnya muncul takabur. Sebab ngene, Pak. Ning jagate ati sampean iki wonten ada tanduran sing gak iso sampean delok. Sarana mripat dohir. Jagate donya iki tanduran sampeyan iso delok iki makom mukhandara saged.
Jagate ati iku ana tanduran sing gak iso sampean delok kecuali wong ahli kasaf ambek ahli musyahadah, ahli mukasyafah atau ahli musyahadah. Ahli kasaf cukup is. Ada tanduran Bu, Pak, dalam jagate ati iki yang tanduran, apa tanduran bahasa Indonesia? Tanaman, ya Allah. Wis maklumono SD gak lulus. Yang tanaman ini manakala Anda biarkan soyo suwe, lama kelamaan tidak mati malah tambah subur karena panjenengan tiap saat dan waktu menyirami. Lah, tanaman ini yang dilarang Allah. Jagate ati iku Bapak Ibu lebih luas katimbang jagate donya. Jagate donya iki terbatas, Pak. Tapi jagate ati, tak terbatas. Mula penak wong mati iku mari ninggalno alam donya mlebu nang jagate ati. Tondone kok enak, dhek gak balik. Sampeyan delok kuburan, balik mboten. Makanya sing menyanyi iku kurang ajar. Menyanyi ben malam Jumat ali kubur podo mulih. Lah kurang ajar iki. Menurut pandangan hakikat kurang ajar. Dhek saking ono alam sing tanpa batas Pak ana kono. Cuman nae jane pingin mulih ning gak iso mulih. Karena apa? Dia di situ gak kerasan, mergae gelap. Peteng. Beda ambek jagate ati sing wis padang. Ya memange wis kerasan ning kono. Ngene lho Pak. Tak gambar ya. Alam dunia iki ya, dunia. Di sini ada pemisah alam dunia dengan alam akhirat. Alam dunia dan alam akhirat di sini ada pemisah. Yang orang syariat mengatakan alam barpecah. Quran loh, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Dadi ruh-ruh iki Bapak Ibu sakwise bangka ning donya iki dilebokno jenenge alam barzakh. Dhek gak iso mulih nang donya, gak iso nang akhirat. Ila yaumi yub'atsun, sampai hari dia ikut dibangkitkan sangka barzakh. Iki syariat, ya. Hakikat ada satu pertanyaan, siapa yang dimasukkan alam barzakh itu, dulur? Tadi saya katakan, alam barzakh adalah alam pemisah antara dunia dan akhirat. Laksana air tawar di kali-kali ini belum sampai terhadap laut, belum. Di situ ada tembok yang tinggi tebal memisahkan antara tawar dengan asin. Jadi air tawar iki nggembauleng ning daratan, gak bisa sampai ke laut. Yes. Air tawar itu akan bisa sampai bertemu air asin manakala dinding tadi dijebol. Waduk, ya waduk angarani. Waduk itu harus jebol. Barulah kalau waduk itu jebol, air ini bisa sampai ke lautan. Kalau sudah di dalam lautan, air tawar nanti akan menjadi air asin. Otomatis nanti seperti itu. Prosesnya kadar air tawar ketika ketemu air asin
Gak langsung 100 derajat, enggak. Kadar asinya berapa persen dulu. Nanti kalau sudah sempurna barulah menjadi 100%. Ada prosesnya. Nyun sewu. Ruh-ruh yang pada waktu di dunia ini Bapak Ibu, yang masuk di dalam surat apa lali aku, qad khasiral ladina kadzabu biliqaillah, mendustakan, gak percaya waktu di dunia itu bertemu Allah, bisa bertemu Allah, gak percaya. Qad khasiral ladina kadzabu, sungguh celaka, sungguh getun kemayangan, sungguh merugi bagi orang-orang yang ketika saat di dunia itu tidak percaya bisa bertemu Allah. Gak percaya. Ning dunya terjadi makrifat Allah itu gak percaya. Makanya otomatis dia olehnya gak percaya karena menolak dan membatalkan ajaran Rasulullah yang di jalur hakikat dan makrifat. Dia hanya mau menerima ajaran Rasulullah di jalur syariat dan toriko. Aku takon, zamane Rasulullah piyambak iku wis sudah muncul belum toriko Nasabandia, Qadariyah pun muncul dereng? Dereng. Pertanyaannya torikoh Rasulullah iku bagaimana? Lah ngeten nggih. Apa torikohnya Rasulullah iku? Sampai sekarang di sing bahas. Ora enek sing bahas. Pokoke aku toriko iki sanate jelas sampai Rasulullah. Cuman gak dibahas apakah Rasulullah dulu itu torikohnya juga seperti ini. Misalnya torikoh Jaya Baru. Nah, misalnya apakah itu Rasulullah biyen? Aku gak menyebut merek lainnya, tak kayak contoh sing gak enak-enak terhadap kita aja gitu loh. Sing enak-enak jadi diuntal kono. Nah, paham ya? Bapak Ibu, umpama dijawab bukan itu, sebab itu semacam organisasi hakikat. Lah terus asline ya nopo? Wis ngene ae. Kula pesen nanggone panjenengan umat, ketika jenengan wis berlaku uzlah, zuhud, manakala jenengan iki dimasukkan diampirno Allah di dalam alam mukasyafah dan dipedhokno kanjeng Nabi, aku titip pesen situk ae. Takok. Jeng Nabi jenengan torikoy opo bener sing dikatakan Mr. Bell? Apa tak omongno ya ngene. Torikoy Kanjeng Nabi niku sedaya aktivitas yang dilakukan Kanjeng Nabi. Contoh ngaji, itu torikoy beliau. Contoh sholat, ikut torikoh beliau. Contoh yakul, makan, iku digawe torikoh Rasulullah, didamel torikoh. Ngoten lho ya. Jadi Rasulullah iku menjadikan seluruh aktivitasnya itu sebagai torikoh, sebagai jalan beliau ini ruhnya bertemu Allah. Bukti nendi? Inilah jawaban dari satu ayat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa qala aidan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa. Condonge ati ning tauhid ya, roh iku bakal bisa dikatakan telah menunaikan kewajiban ruh terhadap Allah. Apa kewajiban ruh? Hanya menyembah pada Allah. Bahasa menyembah iki makrifat.
otomatis makrifat ketemu, barzah iku wis ilang. Pembatas antara hamba dengan Allah itu sudah tiada, yang ku sebut alam barzah niki lho. Sehingga mengapa alam barzah itu dimaknani dinding yang tebal sebagai pemisah. Jadi beliau-beliau kekasih Allah yang dimasukkan Allah di dalam golongan ahli syuhud, ketika beliau sudah meninggal wis mboten masuk barzah, karena pada di dunia, waktu di dunia barzahnya sudah hilang, jebol wis. Jebole barzah itu karena Anda telah mengubur eksistensi Anda terhadap bumi. Humul kurang jelas ya mbur nek ngene rek. Ngopi sik nek kurang jelas. Pokoknya kopi ini godoken rek, ojo dituang, digodok. Nek cara Bojonegoro itu disebut kopi otok ya, otok apa piye ngono. Jadi gula mek kopi niku ojo dicengklungno waktu umep, waktu banyune sik adem iku diudek. Tadi siji sampai gulanya itu sudah memuai, gulanya sudah memuai, kopinya sudah campur dengan air jadi satu, baru apinya dinyalakan. Ojo ditinggal, iso mumbul niki, diudek terus sampai umep, sampai namanya gelembung-gelembung itu telas baru dintas. Iku carane ndamel kopi otok itu kayak ngoten lah. Jenengan kok semerap ae? Ya ini kan ada wong Ponorogo. Ngoten bahasane ngoten. Cek gak gampang apa lambung iki mual ngoten. Masalah lambung kula niki wis error ngoten. Gak kayak lambungnya arek-arek kopi sembarang masuk. Aku dileboni ngono jamane wis gak kayak sampean pun. Apabila panjenengan ini meletakkan sesuatu benih di bumi kok gak dikubur, pertumbuhannya gak iso api, dilu air roboh pun. Iku maksude kalau Anda niki di dunia selalu duduk di taholi nyuwun sewu, ya padha mbek iki mau mboten saged mencapai makrifat Allah, iku mboten saged. Karena apa? Karena kita selalu merampas haknya Allah. Allah dawuh yukhadi'una allaha walladzina amanu. Mereka itu banyak yang merampas haknya Allah, tapi dia tidak sadar. Siapa itu? Itulah golongan kita dulu waktu masih ada di kelas am, kelas umum, belum mengenal hakikat. Tatkala didatangkan hakikat kita tolak. Itu kita dulu. Lah sekarang panjenengan sudah melewati zona utawi waktu-waktu seperti ini. Makanya hak kula niki saged berani mengatakan sak bejo-bejone wong ya jenengan iki, yaiku wong sing wis gelem nampa atine ajaran Rasulullah di jalur hakikat marifat. Sak bejo-bejone wong. Ngerti sak bejo-bejone? Seberuntung-beruntungnya orang adalah orang yang sudah menyiapkan diri untuk bertemu Allah, karena kenikmatan yang abadi, ketentraman yang hakiki, keabadian yang sesungguhnya tatkala dirimu ruh itu bertemu Allah. Nyun sewu Pak, sing wis kita praktek nih, kita ning dunya
Wah, aku nikmat, bahagia, duwe bojo ayu. Ayo coba, engko umur swidak bojomu iku ya apa nandi ayune? Hilang. Wah, aku bahagia ketika aku duwe jabatan, dadi lurah ngalor ngidul maju mundur diceluk Pak Lurah. Ngana. Pirang tahun. Aku bahagia dadi bupati. Ya ta? Ning gunung ngalor ngidul iku dihormati wong. Jabatan-jabatan struktural kabak-kabak iku padha manduk-manduk. Kita enggak terasa masuk di dalam dawuh ana rabbukumul a'la yang diucapkan oleh Fir'aun. Ning atiku melaku dengan sombong. Lah niki ati melaku dengan sombong. Ning Quran kan ngono. Janganlah kau berdiri di atas bumi dengan takabur. Yo aku iki dadi lurah. Didik copot gak cocok, gak setor copot. Gak setor ganti. Nah, misale aku duduk di takholi. Ya iki sebetulnya aku iki Fir'aun. Aku lho Pak ya. Terus pertanyaannya berapa tahun? Ayo bahagia. Oh alah telek 5 tahun masa jabat aku. Mbok sobar 5 tahun? Dadi apa? Dadi lonte. Ya Allah, wis gak kanggo belas, mang dihormati saiki. Apa maneh durung tek jabatane mang? Ya nyun sewu, loro-loron. Wis wedi Pak. Makanya ada orang yang mempertaruhkan jabatannya sampai berani membunuh, mengorbankan yang lainnya. Ternyata Allah berbicara lain, justru hilang jabatan teko perkara iki. Lah bosok lagak kan dia. Yun sewu ning dunya iku wong iku mek macam loro kelakuane. Ana sing dolim, ana sing ora dolim. Lah ana sing dolim, ana sing taat. Mek loro tok iki pun. Golongane ahli hijab ambek ahli suhud. Iya sih kudu wis. Dieker-eker, dioyak-oyak, dipetani, semua manusia itu golongannya dua itu mang. Nek gak ahli hijab, yo ahli suhud. Nek ngoten tok pun. Wis. Ketika panjenengan itu sudah mengubur eksistensimu di dalam bumi kumul, iku hakikate Anda itu telah menghancurkan alam barzah. Udah. Jadi keakuan-keakuan dirimu itu sudah hilang. Dirimu berarti makhluk, tidak hanya dirimu tok lho ya. Makhluk yang lainnya juga. Makanya mengapa sih di dalam surah Al-Anbiya ayat 25 itu Allah menegaskan inti daripada ajaran Muhammad, inti daripada ajaran para rasul untuk dikenalkan terhadap umat itu annahu la ilaha illa ana. Kok gak la ilaha illallah? Ayo. Terus di belakangnya ada kalimat perintah fa'budun. Muhammad ajarono umatmu masuk pada zona kalimat tauhid la ilaha illa ana. Tidak ada Tuhan kecuali aku. Loh iki loh. Jadi yang bicara aku itu bukan si roh, si makhluk, bukan. Yang bicara aku adalah hidup. Bagaimana di dalam dirimu itu munculnya aku, hidup itu yang bicara, bukan aku makhluk. Loh itu loh maksudnya. Iki inti daripada ajaran para rasul kekasih Allah seperti itu Pak. Otomatis Pak, otomatis kita itu kan nasabe duduk nasab sing bener lah ngono ah. Nasab kita itu nasabe ono sing unsur teko begal, maling. Nasabe kita itu wong nyolongan, nasabe kita itu wong ngentuan,
nasabe kita itu wis gak jelas lho, ngono lho wis. Otomatis harus diproses la ilaha illallah, kemudian la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, kemudian la ilaha illa ana. Makanya Allah menyiapkan sistem wasilun ada di situ. Sistem wasilun ada di situ. Saya tidak bicara istisna. Saya tidak bicara hamba Allah yang dikecualikan. Ndak. Saya tidak bicara terhadap hamba yang dieksklusifkan. Eksklusif bener. Cara lungguh ning lungguhan VIP lah. Awak dhewe ku yo siji lho, awak dhewe lungguh yo ana nggone ini kalau kursi sing wis peyok-peyok katene roboh. Duduk undangan VIP, bukan. Ya bagaimana iso tutup ning VIP? Lu saged. Ada prosesnya. Mereka walaupun gak tahu belajar, dek iku dikehendaki Allah. Ning kuno ya wis gak usah dibicarakno. Iki dikecualikan, gak usah dibahas. Kita bahas secara ilmiah, secara ilmu, secara teori ya seperti ini. Artinya Anda akan bisa sampai di musyahadah manakala barzah dalam hatimu hilang. Barzah dalam hatimu itu namanya nyun sewu, pohon tadi saya katakan hubbus sahawah. Itu pohonnya. Pohon yang bercokol di dalam jagate ati namanya hubbus syahawah. Lah hubbus syahawah ini nek sampean kalau Anda pupuk semakin besar, mupuki dengan apa? Itu tadi. Dengan duduk ditakoli, ngaku-ngaku. Delok wong lanang ganteng, mesti sampean yakin sing ganteng sikai. Delok wong wedok iku cantik, mesti sing cantik sikai. Loh, mupuk sampean ana gunung. Mupuk tanduran hubbus syahwah ada di situ. Akhirnya jangan heran nek kau jatuh cintanya pada kefisikan, jatuh cintanya pada makhluk hatimu. Padahal sudah diingatkan al-ghurur, al-aghyar ning Quran iku. Kuwi ketipu. Sebab sifat jamal, cantik, bagus iku sifatnya sapa? Gusti. Berhubung kita gak iso ke Allah, otomatis sifat iku mang tidak kekal. Umur suwi tak ngono ya Allah wis. Sing lanang kaya genderuwo, sing wedok kaya lampir. Omane umur-umur 90 ngono. Gak nafsu balawas. Masih udah lo gak nafsu. Allah. Tapi ketika jenengan iku mang sudah bisa sampai jamalnya Allah, walaupun sampak tua, ya niki sing disebut cinta yang sejati. Wong awalnya pacarane yang sehidup semati. Mbasa sing wedok mati dhisik krana Covid, sing lanang gopo golek gan. Ya Allah. Niku wong lanang Bu nggih? Nek wong wedok? Lho jare kono nemen jarene. Pun hancurnya yang namanya barzah itu, hancurnya ya apabila panjenengan ini mau mendem jero eksistensimu itu di dalam bumi humul, baru saged. Wis iki tahapan dan kronologi Anda bisa nyatakan dalam diri Anda wujudnya Allah iku kepiye. Dalam arti inilah proses seseorang ahli hijab menjadi ahli syuhud. Ikilah proses seseorang yang dikatakan makrifat pada Allah.
kesimpulan wis jenengan iki wis sak untung-untunge wong, sak bejo-bejone wong yang sudah dimasukkan lawan kata daripada ayat qad khosiral ladzina kadzabu bi liqa'illah. Niku ayatnya kan gini, sungguh merugi, sungguh rusak, sungguh celaka orang-orang yang mendustakan biliko ilah, pertemuan terhadap Allah. Berarti lawan kata ini sungguh beruntung orang-orang yang mempunyai keyakinan bahwasanya bertemu Allah itu terjadi. Pertemuan Allah itu akan terjadi jenengan manakala Anda menghilangkan keakuan Anda. Berarti yang ketemu Allah itu Allah sendiri. Inilah yang kumaksud tadi, belajar dadi Gusti Allah. Air tawar jangan harap bisa sampai ketemu air asin manakala dinding itu masih kokoh. Artinya air tawar yang di sungai akan bisa sampai ke muara bertemu air asin manakala dinding itu sudah jebol. Barzah dalam dirimu di dunia tatkala sudah jebol, maka hukumi Allah, sunnatullah, Anda tidak akan ditemukan dengan alam barzah ketika saat jasad ini sudah mengalami satu kematian. Sudah. Ya wis bertemu pun jebol barzai nanti ya wis gak enak lah wis jebol, kecuali sing dereng jebol. Makanya masuk di situ dalam syariat. Mengapa malaikat tanya pertama mungkar nakir itu tentang Allah? Marabbuka wak mudin ini wak mudin nang ini dikongenalkin ya toh, talkinan wak mudin mesti muru ngene, ya fulan sapa jenenge, ojo wedi ojo gemeter ya, engko awakmu iki dipareni malaikat loro ya. Hek kunungku ana pitakon pertama sing ditakokno marab sapa pangeranmu. Jawaban fulan kanthi tegas, Allahu Rabbi, Allah iku pangeranku. Allah sing endi? Waktu nek donya iku Allahe cara kula Allahe wong wedok. Aku nggendengi wong wedok. Nomor loro Allahe anak wal banin. Nomor telu Allahe konatiril mungkontara dunya brana. Jawabku sesuk iku ya ngene. Jawabe bukan Allahu Rabbi, wong wedok pangeranku. Jenengan sing wedok, wong lanang pangeranku. Anak dunya brana pangkat iku Allahku. Jari syariat tanpa nono godoh iki. Lah ngoten nggih. Iki tidak akan terjadi bagi jenengan tatkala di dunia ini barzahnya sudah hilang. Wis cukup sakmono, masuk nang session tanya jawab dan dialog. Barangkali ada yang perlu ditanyakan, monggo kula aturi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau tanya Gus, Nggih. di dunia ini banyak sekali binatang-binatang yang berkeliaran di mana-mana.
Sedangkan di surga itu tidak ada binatang sama sekali. Terus Entah kenapa, saya nggak tahu. Yang saya tanyakan ialah, kenapa di surga itu kok tidak ada binatang-binatang seperti di dunia ini? Apa sebabnya? Nggih. Demikian Gus penjelasannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tempat domisiline binatang iku mestine ana donya. Tempat domisili panjenengan mulai Nabi Adam sampai wis pokoknya jenengan sampai kapan dina akhir iku mestine domisilinya di akhirat. Ning donya iku asline tempat domisilinya binatang. Kadal, ula, garangan ya. Lah jenengan asine ning akhirat, ning surga. Tapi kok ana kene iki apa? Wis. Ini tidak ubahnya. Ya ini jawaban asbabun nuzul surat Al-Baqarah. Allah mengatakan wa idz qala lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Pak niki wau hubungannya ambek sifat dan karakter manusia. Hubungannya ambek sifat lan karakter seorang manusia. Allah mengatakan dalam ayat ulaika kal an'am balhum adhal. Mereka yang ketika di dunia karaktere iku mang hayawaniyah, iku seperti hayawan bahkan luweh nemen katimbang hayawan. Memang benar akhirat iku tidak boleh dihuni hayawan, nggak boleh. Di surga tidak ada hayawan, nggak boleh. Iku maksudnya duduk wujud hayawan dohirin, enggak, sifat Pak, sifat. Tadi saya katakan antara alam dunia dan alam akhirat ini ada alam yang memisahkan, tidak akan bisa bertemu. Manusia kalau karakter sifatnya itu ditakholi hayawan, ulaika kal an'am, mereka seperti hayawan. Bahasa karakter sifat bukan wujud dohir, paham gak? Orang yang seperti ini nggak bisa Pak ditaruh ning gone rahmat iki disebut akhirat, nggak bisa. Lah inilah yang dijadikan oleh pemahaman ketauhidan kebudayaan. Muncul yang namanya reinkarnasi. Sebelum kau suci dadi kewan, mudhun nang kewan, belum sempurna gak iso. Lah iki bahasane ruh itu muter-muter nang donya. Gak iso nang Allah. Wis gak usah ngomong sing wis mati, awak dhewe sing gesang ning donya iki lho. Selama Anda belum bisa mendem jero eksistensi panjenengan di bumi humul, gak iso tutu Allah, mboten saged. Sampak bokong sampean ngetek silit gak iso, mboten saged. Sampai kapan lah? Tidak bisa Pak, tidak bisa. Wong iku syarat mutlak yang harus kita penuhi kok. Asyhadu tidak bisa ke ilallah kalau Anda tidak menafikan la ilaha, seperti itu. Sama halnya pemahamannya seperti itu. Makanya di dalam la ilaha ketauhidan kan kita diajarkan atau dianjurkan, diperintahkan untuk menafikan, membersihkan dari sifat dan karakter keakuan kita sebagai makhluk di situ. Yang namanya pohon di dalam hati harus sampai jebol Pak, harus. Lah pohon itu wis ngerampi ae Pak, ya nopo? Ya mbek bego. Itu tadi begone
adzikru bisiril asror, baru sudah selesai. Apa nih sing kok resiki ning jagat atine arek cilik iku gak ono tumbuhane takwa tok Lah kok sampean-sampean iki tumbuhane takwa bongko kalah ambek tumbuhan hubus syahwa, kalah dipangani nutrisine dadi takwa ni kuru kaya talsit. Nggih, kaya talsit. Sifat basirah jenengan niku kuru. Sifat basariah jenengan kuat nafsu. Diprokes di tugel-tugel. Ampun, tidak bisa. Jadi pertanyaan, mengapa di akhirat, di surga itu tidak ada hayawan? Ya memang itu maksudnya tidak ada sifat yang berkarakter hayawan. Ngaten niku. Selama kita di dunia ini, mohon maaf, kok sing muncul iku mang keakuane makhluk sing segala apapun. Lah, ya ini nggak iso ketemu Allah mboten saged. Pemahamannya ada di situ. Jadi kita bukan maksudnya cara hakikat akhirat besok nek wis bumine dikiamatno Allah, enggak. Hakikat itu menerangkan sekarang, hari ini, masa ini. Makanya Allah mengatakan wal asri, demi masa saiki. Siapapun panjenengan ya, kalau belum melakukan teori maksud Al-Hikam pasal 11 ini mboten saged. Sampai kapanpun, sampai umur berapapun mboten saged, tidak bisa. Kita akan makrifat nang Allah nggak bisa. Lang diri ini, eksistensi kita sebagai makhluk itu masih ngenggoni sifat hakikati Allah mboten saged, Pak. Istilah air, berhubung tanggulnya itu kuat, barzah dindingnya itu kuat, nggak bisa jebol. Jangan harap air tawar bisa ketemu air laut, nggak iso, Pak. Mboten bisa, tidak bisa. Wis. Jadi benar dari kaidah syariat yang mengatakan bahwasanya hayawan itu tidak ada ditemukan di akhirat atau di surga. Betul. Iku maksude manusia yang berkarakter hayawan, hatinya, ruhnya nggak akan bisa sampai kepada Allah. Padahal Pak, ngalor ngidul nggawani serban dicelangkotno, kadang gak dicelangkotno, dia sampai diudung-udung nang ini. Kalah wong tukang, paham maksud kula? Tapi dalam hati manakala masih keakuane makhluk dalam kurung ruh itu duduk di takholi. Gini kilo bener soleh mungguh menungso, tapi fasad mungguh Allah, rusak mungguhi Allah di mata Allah. Makanya tak wanek-wanek nang ngomong iki koyok ngene iki karena saya sayang padamu. Bukan pengertian saya menjatuhkan kau di muka manusia, enggak. Saya sayang sama dirimu. Jikalau aku gak sayang, tak pek dhewe po. Lah nyapa urusamu dhewe. Sampai saya lakukan untuk kata Allah gini, sampai tak ewangi aku gak sobomah ngeliterono memberikan wejangan sing kaya ngono kata Allah. Iku saking sayangku terhadap dirimu. Sehingga mengapa Allah tidak hanya Ar-Rahman tapi juga Ar-Rahim. Lah Ar-Rahim itu diberikan. Tapi kalau orang salah paham bagaimana? Tidak seperti itu, Pak. Tidak mengatakan Allah itu sayang pada kita. Justru Allah itu menghinakan saya di mata manusia. Padahal enggak ngono. Jadi salah pahami ada di situ. Akhirnya tidak mau menerima ajaran Allah yang di jalur
hakikat makrifat ini. Padha mbak arek cilik niki lho Bu. Arek cilik njawaluk sampean es padahal watuk ae. Es iku manggulani gula jatuh. Ojo ngono iku mangis lak ngono. Jadi Anda tidak memberikan es iku mau karena jenengan sayang, tapi berhubung arek cilik gak paham seperti itu. Saya mentolek ila arek cilik kabeh perkara banyu ambek geni seneng. Dulinan geni nek lilin seneng. Dulinan banyu kecek ning kolam seneng, entasen lak nangis. Padahal itu membahayakan. Arek cilik gak ngerti bahaya. Makanya nyun sewu pun salah paham ya. Ada kesenangan yang kau senangi, terus ditiku dicopot Allah kesenanganmu, itu sak temene Allah sayang. Sak temene Allah sayang. Contoh ini. Sebelum kita mengenal ajaran hakikat, siapapun kita mesti seneng sugih moh melarat. Ngoten nggih? Seneng sukses moh gagal. Sedaya semua manusia seperti itu Pak. Semua sing sugih dia bersenang-senang dengan sugihnya. Wis di situ Pak, hakikate asline kita itu dimakan oleh nafsu. Kita itu berbahaya di dalam jalannya nafsu, tapi kita tidak terasa. Ngerti nggih? Tidak merasa kalau kita itu dijatuhkan di surganya nafsu, di surganya iblis. Kita nggak tahu. Tapi ketika saat Allah mendatangkan, ini kesadaran akan muncul kalau itu bahaya. Ketika Allah mendatangkan utusannya dengan membawa bil huda wa dinil haq, kita terima, akhirnya terdeteksi. Lo bener ya tibae awak dewi kumang ketika saat di situ dimakan. Ini suatu saat Allah menyomot, mengambil sugihmu asalnya kaya menjadi melarat. Jenengan nggak akan merasa sedih. Enggak. Oh iya, Allah menyomot saya itu dari rumangsa sugih menjadi rumangsa melarat. Lah niku wis gak usah leren mendem bumi humul, mergae statusi memang melarat alias miskin. Penak ngeten. Sing diperintahkan untuk memendem jero di bumi humul itu bagi jenengan yang ketatrapan sifat wajib Allah. Contohnya nyun sewu, tak contohno selalu aku ae lah. Ngalor ngidul wong nyeluk aku Gus, padahal jenengku duduk. Wong kapan oleh ngelih, banca ini kapan? Oh, itu panggilan isim lakop, isim julukan mulia. Sehingga banyak orang yang memuliakan pada diri saya karena ilmu itu. Oke. Bahayanya aku iku Pak, terjebak di dalam sifat wajib Allah al-a'la. Iki. Lah iki tugasku dhewe kudu mendem jero di bumi humul yang disebut asor. Makanya misalkan nek suatu saat aku muda sampean ya gak usah bingung. Berarti napa? Berarti saking nemene gudone iki aku sampai seperti itu. Paham maksud kula? Terus sampean tak temoni ning omah tamu aku gak kelambenan. Terus aku gak pantes lah cara syariat iku mosok nemoni tamu iku gak kelambenan soalan cekak tok. Kiai taek ngono. Misale ngono ya. Ojo heran. Ngoten niku berarti tondo muncule nafsu sing gawedhe supaya kula merasa luwih apik katimbang jenengan. Lah aku diwuri Allah, ya awakmu kudu ro kuncine ya apa? Ya awakmu kudu merasa luwih asor. Carane piye? Mudo.
jos wae ngene. Akhire gak kelamben dilokne wong. Kiai taek ngono. Jelas nggih? Iku bagi saya sendiri. Bisa juga jenengan nggih ngoten, cuman porsinya masing-masing. Jenengan yang diletakkan Allah Al-Ghani, sifat Allah Al-Ghani, kaya sugih ya ngono. Piye carane? Ya maca melarat. Maca melarat. Cek supaya ati sampean iki netepake kemakhlukane iku sejatine yang melarat. Gampang, Pak. Udalen dhuwitmu iku kekno wong. Gampang toh? Gampang. Makanya salah satu tanda orang yang jiwanya atau ruhnya itu makrifat Allah, dia itu as-sakha, loman. Mergawe ana sing digawe lah kita melarat apa sing sampean gawe lah ngoten nah bahasane teng mriku gak abot tes-tesane ya gampang sampean nang perapatan ana duit 100 ana duit 50-an ada duit 20-an ada duit puluhan 5.000-an 2.000-an ewonan 500-an engko ana wong njaluk sing sampean betek sing ndi? Aku takon. Ngene, tutno warid ning atimu. Ahli syuhud iku ngetutno warid ning atine. Ngetutno warid ning atine. Warid iku ngomong, kekno sing abang iku 100. Lho, ya wis kekno sing 100. Gak iso sampean bantah. Lho, kekno sing ewon, gak iso bantah sampean 10. Tapi bukan berarti iki bakhil, ndak. Mesti iki ana maksud jawaban. Ana maksud jawaban. Kados dik wingi nggih. Kula dina Kamis sampai Jumat. Kamis iku ngaji nang Bojonegoro, Jumat ngaji nang ngene Purwodadi, Jawa Tengah. Mulai ning omah iku tak rencanakno ngene, wis gak muli wis gak kloyang-kloyong ya. Nanti habis dari Bojonegoro perjalanan ke Purwodadi iku sekitar 2 jam lebih. 2 jam lebih. Cari penginapan mawon, bahasane arek saiki hotel ya. Keren ya, wis aku gak mau hotel kok jarene arek modern, penginapan. Iki rencana awal. Lah kruku tak kongkon nonton nang Google, wis golek ana gak di daerah Purwodadi wonten sak kamar pira 70, 75. Oh iya wis kok pesen ae kono kamar 4 nah. Utawa kamar siji sofane iku double 4 nah. Khusus aku kamar siji sofane loro nah. Ngerti sofane loro? Gak ngerti ya sampean? Oh ya wis gak ngerti. Lah ternyata Bapak di tengah perjalanan itu saya dipaksa Allah untuk menginap tidak di hotel, tidak di penginapan. Ternyata di salah satu jamaah di daerah Purwodadi. Apa yang terjadi jawabannya? Ternyata di situ ada maksud dan tujuan Allah. Ini yang tidak bisa kami buka di forum terbuka ini, karena itu menyangkut masalah persoalan salah satu jamaah di situ. Alhamdulillah kula nggih cara bahasane hablum minan nas iku ditaruh di situ. Terus alhamdulillah hablum minallah kula harus manut menikmati apa yang telah disiapkan Allah walaupun tidak sesuai dengan rencana awal. Lah melihat
kahanan seperti ini, manakala kita tidak mengubur eksistensi kita, keakuan kita sebagai makhluk di bumi humul, mesti berontak Pak, mesti berontak. Sebab rencana gagal, nah gitu dong nggih. Rencana gagal, akhirnya kita dijatuhkan pada akhiri perkara nok kuno kuwi. Ngene iki Bapak, kalau hati memandang nurullah mesti gak cocok. Arepe mangan serba rikuh, lah ngoten nggih. Arepe tangi serba rikuh. Mergae keluarga iku ana wong wedoke garwani. Iwuh Pak, nek cara kula niku iwuh ngoten niku. Ana sing wedok iku mending los. Nek ngene hotel lak los ah. Los. Hati metu sak metu, rokokan sak rokokan, mangan sak mangan, mergae iku wis bebas. Tapi nek kaya ngoten niku nggih tasik rikuh ngoten lho. Cara hubungan manusia masih riku, kecuali ning satu omah iku wong lanang kabeh wis mboten riku, wis penak. Tapi bagaimanapun juga tetap kita dianjurkan oleh Allah untuk senantiasa melihat Allahnya, biar hati itu bisa menerima. Disitulah munculnya dibutuhkan ikhlas dan ridho di sini. Kembali pada pertanyaan, memang di musyahadah itu tidak ada karakter hayawaniyah. Jelas nggih? Nggak bisa. Atau air tawar ini tidak akan bisa sampai ke lautan manakala barzah atau dinding tanggul ini masih kuat, belum jebol, nggak akan bisa. Wis. Hati atau ruh yang belum kefanaan keakuan hamba, belum sampai ke la ilaha illa ana, jangan harap sampai pada akhirat, atau akhirat dalam arti kerahmat surganya Allah, nggak bisa. Makrifat Allah boten saged. Makanya di dalam Al-Qur'an kholidina fiha iku macam loro. Ono selama-lamanya di neraka, selama-lamanya di surga. Ya wis, pilihin dewe ngono. Pun ada lagi, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyun sewu Gus, kula badhe tanglet masalah orang bertamu kepada ustaz. Tapi sing bertamu niku nggawa anjing. Terus si Pak Ustaz niku ngeten. Oh niku wong tua sampean. Terus si Pak Ustaz niku bagus. Kon niku apa? Halo. Ada orang yang bertamu pada ustaz, Bawa anjing. Nggih, bertamu niku kok gawa anjing. Terus ustadznya bilang, oh niku wong tuamu. Kok saged melihat orang tuamu? Melihat dari segi apa, Gus? Menurut hakikat. Kamu itu orang tuamu. Nggih. Sing anjing niku wau, Gus. Oh, anjing itu wong tuane tamu mang. Tamu mau. Oh, ngoten. Terus kula nyuwun keterangan, kok saged niku dilihat dari segi apa menurut hakikat kalau itu orang tuanya. Ngoten. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keterangan tentang birrul walidain baik di hadis maupun di Quran hukumi wajib. Ngaten nggih? Apa birrul walidain? Bagusi terhadap kedua orang tua si anak. Wis, nafsu memaksa terhadap dirimu, berarti nafsu itu sifat hayawaniyah. Memaksa pada si ruh untuk berjalan di jalan nafsu. Apa jalani nafsu?
menyuburkan namanya hubus syahwah. Sebab dengan begini maka ruh itu akan lalai terhadap Allah, disebabkan ruh berjalan di atas jalan nafsu. Wis. Mengapa anjing itu dikatakan orang tuanya? Iku sifat, Pak. Sifat karakter si tamu mang seperti anjing. Anjing mangan gak mangan yo melet. Ngerti melet? Apa bahasa insani melet nih, Pak? Menjulur. Anjing. Artine jenengan diwenehi rejeki piro ae sik melet. Sik kurang. Iku kalau ruhnya itu berkarakter, bersifat, bertobiat hayawaniyah. Makanya bahasanya itu orang tuamu. Pasti ruh itu mengikuti apa kata nafsu, karena ruh itu jadi budaknya hawa nafsu. Seperti Indonesia sebelum merdeka mengikuti hukumnya siapa? Penjajah. Sehingga manute orang Indonesia kepada penjajah itu dilaksanakan manute sang anak terhadap orang tua. Nggak bisa, Pak, kita belum bebas itu tidak mengikuti aturan undang-undangan sang penjajah, nggak bisa. Kita, Pak, nggak bisa, Pak, meninggalkan kesenangan dunia, nggak bisa selama kita masih menjadi budaknya hawa nafsu, tidak bisa. Wis iki hukum mesti ngoten niku. Kita tidak akan bisa husnul khotimah dalam kematian manakala kita masih berjalan di atas jalannya nafsu. Di dalam kitab Riyadhus Shalihin, coba dicek, saya teringat di dunia itu ada pohon dua. Ada pohon maksiat, ada pohon taat. Pohon maksiat ini pohonnya nafsu. Siapa yang mendaki menek nih loh, memenek, memanjat semakin ke atas di pohon nafsu, pohon maksiat, hubus syahwah mang cara ngomong awakku, ujung-ujungnya dia akan sampai ke tempat namanya neraka. Karena paten, Pak, iki munculnya tutuk kono. Tetapi barang siapa yang memanjat di pohon taat, berarti pohon takwa mang, dia akan nyampe ujungnya pada surga. Ada pohon dua. Pertanyaannya, pilih yang mana kau? Terserah Anda. Kriteria sudah saya katakan. Kalau pohon taat ujungnya di sana, pohon maksiat ujungnya di sana. Wis. Manakala kita itu masih jadi budaknya nafsu, karena kita masih ada di nurul iman, Pak, nggak bisa kita keluar dari hukumnya nafsu, nggak bisa. Kita menghindar kesenangan dunia, ruh ini nggak bisa, Pak. Karena kita belum merdeka. Makanya mengapa Kanjeng Nabi dawuh, sesuk iku ya umatku perang sing paling abot daripada perang Badar, Khandaq, perang Uhud. Perang sing abot umatku suk merangi hawa. Nah, itu maksudnya. Selama belum ada peperangan merangi itu, ya Allah, tetap kita itu sebetulnya berjalan di atas jalannya hawa nafsu. Nggak terasa, Pak. Nafsu pewinter ana kuno memberikan semangat jenengan ibadah al-ubad. Tapi nafsu memaksa Anda supaya krono ben disawang menungso utawa krono ganjaran surga. Padahal kecelik boleh
PT tertipu. Wa zayyana a'malahum, wa zayyana lan maes-maesi apa nafsu a'malahum ing amalmu kabeh. Apa dipaes-paesi, dibisiki koyok-koyok Anda itu kekasih Allah, koyok-koyok Anda itu berjalan di atas jalan Allah, koyok-koyok amalmu itu diterima Allah, koyok-koyok awakmu itu sudah di jalur yang benar ning Allah, sehingga nafsu iku ngkek semangat. Sing ahli ibadah di dalam sholat dia tekun sholate, tapi hatinya masih krono sak liyane Gusti. Begitu nafsu itu. Tidak harus nafsu itu hanya mendorong jasadmu iku berbuat maksiat di lokalisasi, enggak. Nafsu itu juga masuk di dalam dirimu, jasadmu. Bagaimana sekiranya itu duduk di taat secara syariat, tapi ruhmu itu menghadap makhluk. Itu. Jadi kalau yang ditanya ini dilihat dari sisi mana, itu disebut orang tuanya. Ngapunten, dari sisi hakikat. Wis ketinggal karakter dhek iku mang kaya anjing. Jadi dudu anjing bleger, anjing iku dohir, bukan yang dimaksud di sini. Sifat karakter dhek iku kaya anjing. Kemanapun nggih sampean gawa niku, kemanapun sampean bawa. Si anjing iku senengane apa? Sipate tukaran. Nek diweni badokan royokan. Wis kaya BLT-an dik wingi lho, Pak. Berarti akeh sing kene sing gak kebagian. Jek mo aku biyen gak milih iku. Sing dikai dulur-dulure tok. Hasud metu iri. Ya iki sifat. Maksud itu mriku. Saya bisa mengatakan ini karena terlibat langsung kemarin niku, Pak. Nyun sewu lho. Bukan berarti saya menolak kebijakan pemerintah daerah ataupun pusat untuk tahun 2022 kemarin tentang BLT. Sak joke Covid teko, Mbak Covid ya teko. Memang benar sudah kebijakan pemerintah terkait BLT yang kita ambilkan dari sumber dana desa. Mengikuti Pak, patuh saya. Tapi di situ Pak, sing gak kebagian, lurah iku motone pecah lho niku wis. Padahal teng mriku tidak hanya kita ambilkan dari sumber dana desa, ada dari dinas sosial, nggih. Tapi jenenge masyarakat ini, kami disuruh untuk mendata yang layak masuk pada kriteria BLT itu bagaimana. Oke, ya iki ana tumpeng teko gak ndadekno rukun malah Nyun sewu Pak, nyun sewu, kula biyen cilikan kula, mbok niku duweni ingon-ingon Rajakaya jenenge PT. Nek esuk ngoten niku ya aja maneh Pak, jenenge sego wadang. Sego wadang iku umpama ana wis jemek iku gak mlebu PT, mlebu wetenge disambel bawang niki lho. Bawange ditunu sak klothoke. Ya Allah, prasaku ngono ku enak ngono. Niku kula uncal nang PT, asale PT iku rukun Pak, wis gak ana apa-apa, mbose diuncali panganan. Wah, sing merasa kuat ngaumabluk sing lemah. Gara-gara diuncali pangan. Oh. Tak rasakno ngono, ya Allah. Wis. Tahun 2022 itu
BLT menurut kebijakan pemerintah pusat daerah itu di desa harus memberikan 40%. Yang 60% diletakkan infrastruktur, bangun got, bangun jalan, macam-macam nggih. Iki ono tumpeng, nek tak kekno 40, gegeran maneh aku dipijek-pijekno wong maneh. Gak mungkin toh 40% tak bagi roto sak desa kan gak mungkin. Gak mungkin. Kriterianya ya juga enggak. Aku iki siji-siji, saya iku pekewo ngene. Kita berikan itu yang berhak menerima harus yang mempunyai kriteria. Omah gedek, ya gak keramikan. Aslinya kaya omahku iki oleh Pak. Tak jokno, gak diterima. Nggih. Keramik nggon aku iku keramik manakala dituthuk gak iso pecah. Nek ngene iki pecah. Ayo tuthukun keramik nggon aku kaya palu. Menter. Mergae perlak. Sampeyan tuthuk gak iso pecah. Kula jokno, mboten diterima. Lah iku salah satu kriteria yang kula kan susah pados iki. Karep kula ben gak geger roto lah ngoten nggih. Tapi iku salah. Lah iki kok gegeran maneh. Akhirnya saya mengadakan musdes. Apa namanya musyawarah desa yang melibatkan lembaga BPD, LPM, tokoh masyarakat, tokoh agama, bahkan dari pihak kecamatan sampai saya undang yang memutuskan tentang BLT dikeluarkan berapa. Undang-undangnya SE surat edaran sudah harus 40%. Tapi saya nggak bisa mengeluarkan itu karena saya anggap di masyarakat saya itu sudah cukup. Lebih baik saya masukkan di anggaran infrastruktur. Nah, tapi salah menurut petunjuk. Akhirnya musdes. Ternyata diputuskan hanya 10%. Iki secara aturan salah Pak aku. Tapi mengacu dari kondisi di desa saya, iku gak perlu. Lebih baik saya bangunkan infrastruktur. Di samping itu juga yang menikmati anak putu. Katakanlah umpama 300 wong siji. Cukup seminggu buyar wis. Seminggu entek. 300.000 sih lho, 300.000. Sampean gawe urip seminggu kurang napa? Cukup. Entek Pak. Akhirnya saya pertimbangkan tak infrastruktur noai, bangun naik, engkau sing menikmati seluruh, tidak hanya masyarakat desa saya, tetapi desa lain. Iku anak putu. Itu pertimbangan pertama. Kedua, harus saya bubui cantolan hukum namanya musdes itu tadi. Itulah yang terjadi. Artinya ono tumpeng iku wis dadi biasa, ning nisor iku gegeran. Mangka ono tumpeng ayem-ayem Pak. Basa ono tumpeng, aku iki ya warga. Aku ya Allah, aku pengalaman waktu lho kudu mundur kula dadi kepala desa niku kudu mundur. Nek dipijak-pijak wong kaya ngene, wis piye? Ya wis akhirnya Gusti Allah ngomong, "Encene asinakmu picok." Ngono lho. Lah bener toh? Saya terpaksa harus mengubur ning bumi humul hakikate manusia itu nah, aman Pak, jalan terus. Ngaten lho. Cetha nggih. Jadi mengapa si tuan rumah itu mengatakan bahwasanya anjing itu orang tuanya? Itu adalah karakter di dalam hati kita kemanapun kita bawa. Hayawaniyah itu mang, sifat hayawaniyah itu selalu kita bawa anjing mang.
Anjing ku jahat lho Pak. Jenengan mawon umpama liwat gak roh ada anjing di sebelah tembok jogok, kaget mboten? Kaget Pak. Wis niate jahat tok. Berarti hati yang jahat adalah hati yang masih tertampilkan hayawaniyah. Karena kita menjadi budaknya nafsu, nggak bisa kita keluar di situ. Lah, kita bisanya bebas dari penjajah harus pertama kali wajah itu kita harus beristihad, kita harus juhud, kita harus perang, merangi nafsu. Carane piye? Itu tadi ilmu amal istiqomah. Terus barulah itu akan kita dipindahkan Allah di jalur pohon taat tadi. Nggih, ada lagi, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten saderenge. Kalau dunia sudah rasa akhirat dan akhirat sudah terjalani sekarang, bagaimana para suami atau lelaki untuk mendapat bidadari 44 dan para istri sebagai ratu bidadari nopo masih berlaku? Sampun ngoten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaannya apa mesti berlaku gitu ah? Nggih. Secara syar'i, secara fisik? Nggih. Ngoten, nggih. Nggih, mungkin secara hakikatnya juga. Nggih, sampun ngoten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis jadi hukum syariat sukui nek terjadi ning surga iku bagi laki yang sudah masuk di situ mendapatkan bidadari. Lah ngoten nggih. Wis iku berarti syariat membahas fisik ya. Membahas fisik. Sekat. Syariat itu besok. Ngoten nggih. Besok. Ngenteni donya iki ngalami yaumil qiyamah. Sekarang secara hakikat kita tarik di dunia ini. Bentuknya apa bidadari itu? Tadi saya katakan tidak ada cinta, tidak ada kedamaian, tidak ada ketentraman jiwa yang hakiki kecuali bertemu. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Rasa tentreme atimu ketemu Allah, itulah bentuk ketentraman Anda. Itu laksana kau duduk bersanding dengan bidadari. Ya Allah Pak Bu, tapi syaratnya sampai tandane, kok syaratnya tandane sampai duduk di situ bertemu Allah, Anda itu sudah hilang musnah pengetahuan atau pengingatan terhadap perkara-perkara duniawiyah. Caranya mudah. Itu tadi loh. Sampai nek kepingin roh wujudnya setrum demoken. Waktu demok ya wis lali kabeh urusan opo wae, termasuk urusan utang lali. Tapi aja dipraktekno tenan ning omah lho nggih. Nek sampean hanya pingin tahu saja, ojo ijen orang dua. Jadi ono kabel setrum kudu kok begal ambek sekakel utawa MCB. Ngomongo, "Yu, aku ndemok nek wis kayal-kayal kira-kira 2 detik sekakele patenono." Lah ngono ah. Ngomong ngono. Nek sampean dhewe yang kok nek cepot. Nek miturut ilmu listrik gampang. Asine ngomong ngono, untung tak lepas telek ah. Iku lepas dhewe. Gak iso sampai niku ngomong ada niat untuk melepas, mboten saged. Sampai nek kepengin gak ngelepas, ojo sandalan. Iki ilmu setrum ya, ilmu kelistrikan ya. Sampai benakno listrik ojo sandalan, artine sikilmu iku kudu sambung langsung nanggone tanah. Dan atau min plus gecok ono karo.
cepet sampean. Cepet. Makanya sampean ndelok dali, ndelok melihat burung menclok nang ngene setrum muda. Apa gak kesetrum? Karena satu jalur. Satu jalur. Gak kesetrum. Kedua, tidak ada penghubung langsung dengan bumi. Listrik itu, AC itu ada kaitannya dengan gravitasi. Makanya PLN misalnya delok mesti sepatuan. Jempok siji gak kesetrum. Boten kesetrum. Enggak terasa. Kecuali sampai niku mang ada penghubung badan dengan gravitasi. Jadi sampai jempok mang ya kudu ono penghubungi. Enggak sandali teles. Ya, sepatune teles. Atau manjek karpet, ngenteni karpet ndukur lemah, mesti kesetrum. Mesti kesetrum. Lah, sampai mang katanya untung tak lepas, enggak, iku lepas dewi. Hati saking ngejer-ngejering ini ya, wis, hati lepas. Lah, pengen gak lepas, harus sambungane badan dengan gravitasi langsung. Wis, gak lepas-lepas sampean. Nek gak sekakel diceklekno. Carane nek hanya pingin tahu tuh rasane kesetrum, ojo ijen, tak kandhani ya. Dadi nggolo ewang 2 detik yuk engko anun bar ngono takonono apa yang terjadi ketika kesetrum, gak iso cerita sampean. Fakta yang terjadi di situ, pokoknya mbah aku pokoknya wis rasane enak kok. Padha sampai nang musyahadah nggih ngono. Apa kok dilalekno urusan Allah? Yaiku karena Anda tahu sebetulnya wujudnya Allah itu di situ loh. Lali hati dengan urusan dunia itu biasa ngoten niku. Jadi kenikmatan ketika bertemu Allah itu cara syariat iku mang laksana jenengan iki berdampingan dengan seorang atau beberapa orang bidadari. Di dunia sudah ketemu sehingga garwa sampean iku kecantikane iku gak ndelok kecantikane garwa, sifat jamale Allah. Wis di situ akhirnya Rasulullah dawuh baiti jannati, rumahku laksana surgaku. Oke. Jadi secara hakikat Bu, di dunia ini sudah tidak jadi dunia bagi ahli syuhud, tapi sudah menjadi akhirat karena barzahnya sudah jebol, sudah di lautan. Sudah di lautan. Jadi disitulah maksud yang sebenarnya. Injih. Ada lagi? Monggo. Sampun cekap Pak? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.